Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Basobok baliak dunsanak basamo ambo di channel Ibrahim Jambak Sati, IJB. Salam Ajo, salam Piamane. Oke, dunsanak Ajo di mano pun barado, baiak itu nan di kampuang ataupun dunsanak nan di rantau, semoga selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baiak itu di kampuang sadang bausaho ataupun di rantau sadang bausaho, semoga Allah mambari rezeki yang lancar, umua panjang, badan sehat, segala cobaan dan rintangan dalam hidup dihadapi dengan hati yang tegar. Oke, dunsanak. Sabalunnyo kan konten-konten Ajo bercerita tentang yang horor-horor, hal-hal yang menakutkan, hal-hal yang mengerikan. Jadi kini ko kito tenangkan jiwa kito dulu, kito rehat sejenak, kito makan dulu, kito sapuah salero kito dulu, dunsanak. Oke, dunsanak Ajo, dunsanak pasti penasaran kan? Baa ko badan Ajo sampai sagapuak ko? Sabananyo badan Ajo ndak gapuak, tapi barisi. Lah Ajo bana ka urang mah, ko mambana wak, badan Ajo ko ndak gapuak doh, tapi barisi. Indak ajo picayo urang, dah keceknyo Ajo gapuak. Tu baa lai, Ajo tarimo kalau Ajo gapuak. Ibrahim Jambak Sati, si Ajo gapuak. Oke, dunsanak. Kapatang ko Ajo mereview, apo tangan eh? Bakso. Tigo porsi talok dek Ajo nyo eh. Tu lah banyak tu mah. Kini ko Ajo nyo mereview nasi, kalau di lua Sumatera Barat ko namonyo nasi Padang. Tapi kalau di Minangkabau ko yo banyak namonyo, nasi Ajo Pudin, nasi Ajo Anton, nasi Ajo Didin. Pokoknyo itulah. Ko mohon maaf bana nyo untuak namo nan tasabuik tadi, kalau ado nan samo, itu tanpa kesengajaan tu, mohon maaf bana, tanpa kesengajaan namo itu. Jadi, oke, dunsanak. Ari ujan maniko, otomatis atau pasti paruik litak, termasuk dunsanak. Jadi, kalau litak paruik dunsanak, perwakilan ka Ajo supayo batambah kuaik Ajo makan. Litak dunsanak tu bia Ajo nan makan. Kanyang Ajo, kanyang dunsanak. Litak Ajo, litak dunsanak, kanyang dunsanak, Ajo litak. Jadi, kito makan tantunyo tidak terlepas dari caro-caro dan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makan sebelum lapar, berhenti sebelum kenyang. Artinyo apo tu? Sedang-sedang saja. Kini ko Ajo nio makan nasi urang awak. Tadi Ajo mambali samba, Ajo sarahan ka urang kadai, tasarah, yang penting lamak ajo kan. Jadi Ajo penasaran, samba kiro-kiro. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi samba nan diagiah urang kadai tadi. Hep. Jan dicubo-cubo manakok. Ais. Samba ayam dunsanak. Kalau dicaliak dari kurenahnyo ko, ayam baka. Bukan alam baka, tu alam akhirat, alam kubua tu, tapi ayam baka. Bukan alam baka, ayam baka. Ayam bakar, Hans bakar. Ko bantuak eh. Wah. Kalau dari bantuak eh, dunsanak, bumbunyo lumayan meresap. Dari baunyo yo lamak. Lah miliah salero, aia lego deh. Bantuaknyo ko, yo bumbu mah dah biaso, terus dilumuri jo lado sirah. Ndak jaleh dek Ajo doh. Nan tahu tu induak-induak tu nyo. Kalau dari pambakarannyo ko lumayan marato dunsanak. Jadi nampak dek dunsanak jo ko. Terus diagiahnyo campuran tadi ado karupuak. Karupuak mabalek cek urang eh. Ndak ubeh dek Ajo namo karupuak tu. Kurang tahu Ajo. Ko sayua pucuak parancih. Pucuak parancih namonyo ko. Kalau di kadai nasi tu karyawan urang awak tahu pucuak parancih. Apolagi urang Piaman kan. Tapi kalau nan manggaleh ndak urang Piaman doh, ditanyo pucak Parancih, ndak tahu nyo doh. Ah, pucak Parancih tu, Bang, ya kan. Awak lah paniang lah pikia. Biaso di kampuang pucak Parancih namonyo kan. Pucuak ubi, ya, pucuak ubi. Di Piaman ko pucuak Parancih namonyo ko lah. Bia dunsanak ndak binguang, di mano pun makan di kadai nasi sabuiknyo pucuak ubi. Kalau di Piaman pucuak Parancih namonyo. Lah, makan kito lai. Ko tangan Ajo dicaliak-caliak ni elok-elok lu deh. Ko tangan suok atau tangan kanan. Ladonyo, ma lado ko. Ladonyo lumayan banyak dunsanak. Kalau nasinyo yo sadang elok lah. Kito baco doa supayo, supayo baa, supayo jin setan ubilih indak basarato makan jo kito. Ndak jo kito doh, supayo jin setan ubilih ndak makan basarato Ajo. Bismillahirrahmanirrahim. Kecek urang nak dunsanak, kalau Ajo makan ko dicaliak e, litak lah paruik e. Tapi lah makan bana ndak lamak kiro doh. Jadi aura makan Ajo ko kancang dunsanak. Aura pamanih yo lo yo. Jadi dunsanak caliak Ajo elok-elok makan. Kalau dunsanak patah salero, caliaklah channel Ajo ko. Konten makan Ajo ko mambuek salero dunsanak tabukak. Bismillahirrahmanirrahim. Lamak bana. Masya Allah. Ladonyo sudah elok padeh. Sabalumnyo dunsanak, background Ajo, maafkan nih, ado anduak, ado jaket, ado tu, ado atok. Alun talakik dek Ajo mambali background nan rancak. Bismillah. Lamak bana. Bismillah. Pasti urang Minang ko dunsanak. Kalau di lua daerah Sumatera Barat namonyo nasi Padang. Sabananyo Padang tu namo daerah di Sumatera Barat tu. Ibu kota Sumatera Barat kan. Jadi, urang Sumatera Barat ko adalah urang Minang gitu. Bukan urang Sumatera Barat ko urang Padang gitu. Padang tu namo daerah tu. Urang Payakumbuah pun urang Minang. Dan Sumatera Barat tu urang Minang. Kalau disabuik bana daerah Minangkabau, iyo malebihi gadang wilayah Sumatera Barat, tapi daerah tu lah dibagi-bagi dek pamarintah gitu. Lupo Ajo daerah Minangkabau tu dari ma bateh. Tapi Minangkabau tu luweh dunsanak, indak sabateh Sumatera Barat sajo. Jadi, nan labiah dikenali di lua Sumatera Barat tu kadai nasinyo namonyo Rumah Makan Padang gitu. Walaupun nyo urang Pariaman atau urang Solok misalnyo, kalau lua daerah tu Rumah Makan Padang gitu. Soalnyo yang labiah dikenali di Sumatera Barat ko Padang gitu kan. Wallahu alam, ndak lah tahu Ajo tu. Tapi di ma-di ma Ajo caliak Rumah Makan Padang namonyo. Ndak Rumah Makan Pariaman doh, ndak Rumah Makan Solok doh gitu. Tapi nan namonyo Payakumbuah, Solok, Pariaman tu urang Minang sado tu. Kito badunsanak. Bismillah. Kok capek nabih ko? Kama lagi? Ko ayam eh. Ajo suan ko. Kalau makan nasi bungkuih ko dunsanak, ndak ado pucuak parancih nak. Ibaraik baju tapi ndak basalawa. Bah tu, ndak lengkap lah suai tu. Kalau makan nasi bungkuih ko lengkap dengan pucuak parancih atau pucuak ubi. Bia makan ko tu tambah sero. Bismillah. Makan lah habis. Kama lagi? Dia ndak mancapak makan Ajo. Ajo biaso makan mancapak mah. Padeh. Ajo mintak tadi lado nan level 10 ah. Level narako cuk kan. Dia padeh. Dunsanak nan ndak nasi bungkuih ko, di tampek dunsanak banyak urang aleh mah. Oh, taragak kini, bali kini. Jan bali bisuak. Manfaatkan waktu luang nan kini ko untuak bali nasi bungkuih. Nak talaki mambali, suruah adiak nan bali. Ha. Lamak bana. Biaso tulang ka abih dek Ajo ko mah. Bak kareh kini. Suapan terakhir. Lalu lai. Tiga suapan terakhir. Ya, Masya Allah. Ondeh. Alun tabali aia lai. Tahan se lah padeh sampai bisuak. Padeh. Padeh. Ondeh, Masya Allah. La ilaha illallah. Ini tarang capak Ajo dunsanak. Biaso tulang talok. Mau tambah gaek ko gigi lah guyah. Kalau ditakok dunsanak mau Ajo, langsuang tulih komentar di kolom komentar deh. Kalau batua ko, Ajo agiah hadiah ko. Bismillah. Ya, Masya Allah. Kalau makanan kito taraso lamak, ko ucapkan alhamdulillah. Ya. Alhamdulillah rabbil alamin. Habih. Lah salasai kito makan, dunsanak. Dilipek elok-elok. Bersyukur kepada Allah. Alhamdulillahirabbil alamin. Ah, Ajo padeh ko mah. Oke, dunsanak, Ajo di mano pun barado. Baiak tu nan di kampuang ataupun nan di rantau. Semoga setelah mancaliak Ajo makan tadi, paruik dunsanak litak Ajo, jadi langsuang makan. Trik makan nan sehat, makan tapek wakatu. Ndak paralu banyak doh, yang penting wakatunyo tepat. Pagi jam 8, siang jam 2, malam jam 7. Supayo kito ndak talalu gapuak. Alhamdulillah. Oke, dunsanak Ajo. Salah dan khilaf, Ajo mohon maaf. Kok ado kato Ajo nan tadorong tadi kabake dunsanak, mohon dimaafkan. Salah ka Tuhan, minta ampun. Astagfirullahalazim. Salah ka manusia, minta maaf. Semoga dunsanak mamaafkan Ajo. Oke, dunsanak, nantikan review-review makanan Ajo barikuiknyo di channel YouTube Ibrahim Jambak Bisati. Salam Ajo, salam Piamani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Langsuang kito sumbayang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.